Nyob zoo, hnub no mus ntxhua ntsuag kas fes os cov phooj ywg. Tsis kawg li na. Ib tsoom phooj ywg, lub neej no khwv kawg. Cog kas fes, niaj hnub mus tu kas fes, mus ntxhua ntsuag kas fes thiab khwv tuav tshuaj nroj mus ntau yam, tsis paub tau sov li nawb. Peb sawv daws txhua leej txhua tus, peb Hmoob lub neej yeej khwv ib yam nkaus, tsuas yog muaj qee tus thiaj li lub neej thiaj li zoo zog thiab tsis tau khwv lawm xwb. Nej saib na, peb cov kas fes ces zoo li no. Thaum ub peb tseem nyob qaum teb ces lub teb chaws no los yog tej teb no puav leej yog cov neeg uas nyob lub teb chaws no li teb. Tab sis thaum peb tuaj txog lub qab teb no lawm peb los mus ua cov teb no thiab lawv pub peb ua cov teb no. Saib na, Hmoob tej teb mas ntau tiag tiag thiab kas fes mas ntau roob plaws. Zoo kawg li os Hmoob. Nej muaj ib co kuj tsis tau paub hais tias kas fes nws zoo li cas tab sis muaj ib co nws kuj paub lawm. Nej saib cov txiv kas fes no nws tseem yau yau li no, nws tsis tau hlob los yog nws tsis tau loj. Thaum nws loj lawm nws siav daj daj los yog liab liab es mam li tuaj de cov txiv no coj mus muag. Khwv kawg li, nyuam qhuav tua tshuaj nroj tas nroj nyuam qhuav tuag dab pes vog. Nej saib tej tsob no ces hauv paus mas tuaj ntsuag ntau li ntau lawm. Tsis tau khoom tuaj ntshua cov ntsuag kas fes no kiag li. Hmoob tej teb mas ntau tiag tiag. Zoo kawg li cov kas fes no na. Cov kas fes no xyoo tas los no sau tau ntau heev. Sau tau li uas 4,000 kev noob. Ces 4,000 kev ntawd yog muag los ces nws kuj tau 160,000. Kuj tau ntau zog thiab tab sis cov tiaj teb ces kuj muaj tsawg zog, cov teb ntxhab muaj ntau ntau lawm xwb. Tag nrho lub hav no mus rau pem puav leej yog Hmoob li. Hmoob li tej teb puav leej cog kas fes tag nrho huv tib si. Hmoob tej teb kas fes na ntau roob plaws puag pem tsob ntoo ntawd puav leej cog kas fes tag. Mas zoo tiag tiag li cov kwv tij cov Hmoob uas cog cov kas fes nyob rau pem ko mas cov zoo kawg li. Peb Hmoob qab teb txoj kev khwv feem ntau li uas 70% yog cov uas khwv kas fes lawm xwb. Cov uas khwv liaj khwv teb los yog khwv pob kwg ces nws muaj tsawg tsawg li na. Nyob rau peb lub xeev Dab Noog no nws kuj feem coob los yog 100% ces yog cov uas cog kas fes lawm. Tiam sis yog cov uas nyob rau lub xeev Dab Lab ces nws thiaj li muaj 50 los yog 60% tsis cog kas fes xwb. Peb Hmoob qab teb ces txoj kev khwv noj khwv haus txawv li Hmoob qaum teb. Hmoob qaum teb ces lawv cog pob kws, lawv cog nplej cog liaj, ua cov ntawd tau nyiaj xwb, thiab yug nyuj yug twm yug nees coj los muag tau nyiaj xwb. Ho peb Hmoob qab teb ces kuj tsis muaj nyiaj, kuj tsis muaj twm, tsis muaj nyuj, tsis muaj nees yug, tsuas yog ua tib yam kas fes no nkaus xwb. Hmoob txhua leej txhua tus yeej hnov npe lug hais tias Hmoob qab teb cog kas fes, tab sis muaj ib txhia kuj tsis tau paub hais tias kas fes zoo li cas, tsuas hnov lub npe xwb. Kas fes ces nws zoo li no na, nws zoo li no, nws txiv txiv ces nws txiv cov txiv ntsuab ntsuab li no. Tab sis thaum uas nws siav lawm nws kuj liab liab thiab nws kuj loj loj li thiab na. Ces peb sawv daws peb khwv kawg li na, khwv kawg tsis muaj hnub tau nyob tsev, niaj hnub mus ua kas fes lawm xwb. Ua tsaug rau peb sawv daws txhua leej txhua tus uas pab saib na.